Patay ka na naman, Eds. Marites lang naman. Marites ka na naman. Nagsiset up kami ngayon. May baby shoot kami gagawin. Ready na kami na first layout namin. So, since pilot si Daddy, yan. Wow, para lang Pag-try natin ngayon sila. Yan, nire-ready na namin yung Higa ni Eds. Ito magandang paningit to, pre. Pagka itong gamitin natin. Ano nito, comfortable nito sa baby. Tigas na si baby. Naan siya yun. Daddy, bantay lang yung paatas ko. Yan. Ganyan lang po. Yung parang Koreano. Yan. Yan. Okay, tinginan lang po muna. Busy si Sir James. Yan, tinginan po kayo. Parang pictorial lang. Bagong gising to eh. Okay, sige po. Tuloy-tuloy lang po. Yan, para magjawa lang po. Para Yan. na po. Family po. Yan. Daddy, kabit lang po kay... Yan. Okay. Straight body lang. Yan lang. Straight body lang. Nice. Smile, guys! Okay, tingin lang. Nice one. Okay. Ma'am, straight body lang. Chin up ka na konti. Tapos turn mo yung body mo pa-heart face. Yan. Tapos harap ka dito na konti. Yan. Chin down na konti. Chin down. Yan. Okay, smile. Ganyan lang. Nice one! Look at the shopping rin. Oo, talaga naman kami si Ito, mama. Oh, wait lang guys ha. Walang pili, no? Nakbagi ako. Okay, guys, look here. Yan, ang ganda. Ma'am, chin up ka, tapos kapit mo yung kamay mo sa kay Lola. Yan. Medyo ano ka pala. Yan, tapos straight mo lang pa mo. Yan. Ma'am, move nga pala ako dito para makita si baby. Yan. Yan. Yan, Alexa. Sir. Wait lang guys. Then picture, smile, smile. Then smile. Moses! Happy face! Confirmation. Kain na po kami. Dahil kami kakain ng palabo. Ayan. Gutom na si Boss B. Sir James, kain na. Pwede? Ano na po? Let's go! Nag-start na sila for the baby shoot for today's video. Hi! Yung mga napapanaginipan ni Sir James. Sir James, napanaginipan mo na ba yan kagabi? Yan, easy na sila. Yan. Second batch na. Bye-bye. Hi, baby. Tingin ka dito. Hi. Hi, baby. Kailangan ko pala wala. Ayan yan. Ayan mo yan, Sir James. Ganda sana labas yung daliri. Hindi kaya. Kaya. Baby. Hi, baby. Look for today. Yeah, busy sila. Eh, nagmamadali sila. Baka gumalaw yung baby namin. Last set na po namin. Up. Papahawakan ko. Lulubot na. Last set na po kami. Nakatago yung paa. Wala na yung details. Sir James. 'Hi.
picture ako.